Coilíochta agus by Caint anaspéisiúil aici anocht an ábhar sin. So gan hillim wille, iri mé Ríonach Laurtling Capan Gwil Jackroch aici maidir leis an Zoom ach tá sláán analog an agus by si banani sin echoed. Arai leat Ríonach mar sin. Okay, just to know madam and ruige chairen says okay, so yeah, ní an Zoom ma aig fwy láher ach tréis an fechent cétá in our mask in Utah tá áhas ar nach fecinn sibh mé tuis gur má nervhíseach an isis tréis sibh sé so Tásúla go méid go méid an chéad leithreach le geile fiúntachtíh. Murders, yep, it's Ealaíne for me agus time a gober maidide le cuasaí Aeráide well an Ciotóg ra vinime ná a chábhíl sa héineag in St Túlin maidide le ordú levin na farigi. So maidide le téma agus le Rudéigen tá díirhar tá cinál gafa leis an cheist seo le dembliananos, na breis dembliananos, agus dar nóí tá cheist gairí níos práinní agus níos práinní. So nuair bhí mar chaint faoin Ghaeltacht is cinnte go bhfuil a bhád níos mó tagart an seo de Chonamara ná dus na ceantacha eile ach tá dúchláin tá buntáistí agus míbhantáistí a gutin ag na Gaeltachtaí maidir le Athrú Aeráide. Agus Díospóireachta Jeremy seo dearcha Ealaíne seo gníomhúir san na Aeráide tríd súla Ealaíne ní ólaí agus ní saneolaí ach beidir go bhí sa breanúach cad é go féidir le Ealaíne a chuait don cha seo gur gáúin goléir a bheith gníomhchan. So murders tá dúchláin agus féidirchtaí ar le ag counter in a Gaeltachta maidir leis an Athrú Aeráide. Tá míbhantáistí tíreolaíochta ag na countercha Gaeltachta seachas chuna mí. Ach na countercha goléir Gaeltachta eile tá siad búilt le cósta. Agus do bhór sin tá dúchláin tá Athrú Aeráide búlan na countercha Gaeltachta níos luatha ná countercha eile sa tír. A chomáile sin tá buntáistí tíreolaíochta agus timpachta a baint leis na Gaeltachtaí agus beidir go bhféadach muid leas níos mó a bhaint asta agus muid ag díriú ar an ghéarchéim Aeráide. Dar nóí leis an grúpa seo Tá spéis canna chéanana gan gléir go dtí muide go bhfuil ceangal idir an ggéirchéim Aeráide agus bheithéagsúlachta agus an ggéirchéim cultúra agus teangan. So má mí me just muoineh ar bheithéagsúlacht déana agus bheithéagsúlacht cultúra agus teangan. Tá an sais brú chéana ar an teanga agus ar an cultúr is atá ar an dúlra agus ar mithe éagsúlacht. So tá muid mar an anad bheith scoiteach on nádur agus on héir tá muide cinál sáinethe lár agus tá an brú chéana tá orine agus ar cultúr is atá ar dimplacht. Agus beidir gur bailach é sin chun beidir gur bailach amachchatá an chomá. So tá an tógraf Ealaíne tá buna gom faoi láthair Seimineár tá cinál a bun leis ná go maim se gohfuil acmhainní I bhfuir an tradiisiún agus nós na cultúra a gcuin sa Ghaeltacht a bhéad bhí leas a bhaint asta chun gníomhúir san na Aeráide agus is san na Ghaeltacht. So ní siad a ggólinn go chéile ach go bhéadach muid Carrington ar Gultúra agus ón teanga chun fechan den féilen marachtáil níos fuide. So tasúm tosa leis a gceist seo a bhéadach siad nómad a thógant chun smaoineh ar dúna men bud seach má le go meis na gachan eáil. So céan bhliain in méid an duine dhearnach go méid grágat dóibh fós ina maithe. Rónam tá písín beg sin botúin ben sin. So seo ceist a chuirn san scríbhneoir Andrew Sayre Magnusson as an Ísland agus is módum gur ceist anna fráinach ar fada tá an tuis go dogann se amscála dúin faoin ghéarchéim Aeráide. So má hógann sibh léir nómad inis chun smaoineh ar sin. Cén se bheith nó cén bhliain a méid den éigen fós beo a bheith grágóibh se dóibh.
So aber liomsa tasúla gomsa go méid aithne gom mo ghairfáistí. Agus seans nach rug from a ghairfáistí a bheith beidir 5 bliain eile. So sin 5 chuige. Agus in sin tá mé súil go méid síl ada acha, agus go méidir go méid go mar siad ceir scór bliain. So I 5 tá seans an go méid duine an bio bh aithne gom ortha agus go raibh grá a chum dóibh. So tasty muimse go bheith I 5 go méid siad an ná marachtáil mar a bhhair am héin. So da bheith si fiú an agsification, da bheith si just nómad a hógan deag smaoine bhar céan bhliain é sin, so breanúch an tosaigh sa tauchaí, céan bhliain a méid duine an bio go cumlinn fuatha. Tuis go tá amscála an dhearchéim Aeráide agus amscála dathachíní cin an orintanta bíonn a ggólinn de chéile. Tá fáin daoine anheachar fada haulú, a bheith go cumló faoi bh an hálós a gan 8 bliain. So seo hí an chéad nó ceantas na dúchláin mar eicimiid atá ag an Ghaeltacht. Agus seo léirscáil Climate Central ólas an bhaig NASA, so is féidir dóla an léirscáil seo agus de cheantar héine fiocamach cibé áit dahain ina bhfuil tú. So just round mission seo ceantan na Néill an chuiseirigh a córna Gaeltacht Chonamara. Agus an dá dearag atá an seo, tá mid breanú léirscáil na Gaeltachta I 5 chuige, so níos na 3 blianhain, agus seo an dá dearag ná an talamh a bheith faoi hiilte. So beidir nach meise faoi isce an bbliana leog ach beise faoi hiilte. Liad uair sa bblian. Agus so má bhreanimid chasla an seo I lár, beidir meach aithnig daoine an seo chasla, is cinál crossfóthar antáchtach fadaí chasla, de aon duine atá dul siarsteach go ceantar na Néill, nó dul siar go brasmach nó go cárna, agus mar bheicimiid beag an cheantar go léir seo faoi isce. Beg lehénis de cearún ruúa begnach ina Ealaíne, beg muinte de rairte in seo, beg bóthín beg amháin in seo an taon bhealach isteachas amach, so beg muinte de rairte an tolle gata tolle a chuirann sin agus tolle ghearra gachtainna as sin bhdal isteachas amach as an lehénis. Agus tá an scéal chéana mar a chéile I dúnaáil, ní se go donna chéana I géirí ach nó in nún garbháin, ach tá se fós mar eicimiid beg ahrathe tubisteach a tarlum. Agus an rud faoi seo a néis ná go bhfuil tá leibh na farigí go ordú, agus is cinnte inis go gail fí talamh go tiltte agus creme. So seo le ordú ráchéim, ach tá se seo cinál benach cinnte inis go dárló se seo. Beidir ná meis a chódána sin ach is cinnte go gail fí talamh, cósta, go gail fí talamh agus bóireacha na Gaeltachta. So cad dhéanam faoi, tá mé a Caint inis faoi mailú agus iúnú don dhearchéim an nonad stop go thomlan. All right. Go right. Sorry, Bronam for sure. Tarlo se seo come cinnte. So I'm a rescue my slideshow. So right, Cabid Brano mar seo. So seo picture seo, so be me denna PC Ealaíne chuir isteach sa chain segus mí dul. So seo picture photomontage weig sra Ealaíne drowned Galway Stiúr me chá bbliain ó hen, agus seo photomontage le Jolie, leis an Ealaíne Jolie, agus leis na cótaí dearaga, tá aithne watha na galéir na cótaí dearaga ón íorthar na tíre. Agus tá muid breanú siarnis an seo bá na gaiileh, agus saoú tá an beidir a cécho donna is a bheise a gceann cúpla bliain. Tá brnarm lads tá rud éigen cearla ní mala zoom mé aniu. nó in seo go méach orintanta sé dacor ina haú cad a chailfaí. Ach tá saoch mu go sinna bheith le feicáil áit ina raibh beidir garantí agus cosáin agus bóthre agus cladach.
cá bheits an chladach a gan cúpla blian. So bhhainm agus muid ag leanachtaráid go Caint has go cúpla céisiach a roimh agus tá sé seos na chats chomá. So, céan aithrithe a me fása sásta dhéanamh iad a héal le laidú i dhéanamh de lorg carbón. Agus cad tá wet, cad tá de dhíort le go mefa an anéis sin i dhéanamh, le go mefa an gníomhú ar san na héráide. So cad tá de sásta dhéanamh agus cad tá wet le go mefa an ané dhéanamh. Tá meach sibh sásta na freagraí a bhreacha isteach sa chat ag go deire ben míid an bedanú ar na freagraí a thugann staoine. A dul arás go dtí na buntáistí agus na bhíomhántáistí Tíochta atá baint leis an Ghaeltacht agus seo rud tá páirteag i mbeadach tá bhóding tá bhais fáilte bhót isteach tá páirteag ar fud na Gaeltacht léir agus is dócha an taobh seo hanis is ceann mór le rá é an ceann le John Hind, collecting turf from the bog, Connemara, County Galway, Ireland, who's sin aclis an Teacht Aniar. Agus seo is suppose an Eva románsúil atá goin faoi fertig. Lads a bhfuil 5 éigean an seo is under hagan daoine isteach go bhfuil siad a chur. Néill an John Hines le feicáil a Ríonach. Éon uair hagans den éigean nu isteach tá seo chur stop leis an screen. Yeah. So, ban mé trial as tasú rís a seo den. Gom leis go through secondum. Ealaíne fibre B. So mé rís leis. Agus mar a dúirt tú is féidir le aine freagra na ceistí sin a chur isteach ar chat. Agus tá an chat ag bun an scóláin. Ban mé trial as tasú le screen share a rís leis. Tá tú gartan is. Okay, thank you for the Second on John Hind and sin on Carta. Yeah, so it's count on that hand father ta an. Agus mar economid in shot is count the free of tier her partig on Erin. Ach an aibatal sin na go will tilcha an the war ag buint mona leis an Athrú Aeráide. So to spawn an leerscoil down the shot. So oor the cap muid go muid in the tainting le partig, but reckon shivin shot a partig a fod an down. Ach mar ekem muid the era in shaw, the erish gehe idir carcha agus céad tonna metrach CO2 a naig na bliana on the partig. Agus níháin sin mar candas na dacwachtaí in na dáinséir leis na partig agus le móna bhaint ná an bheith na hastíochta carbón a chomáile sin nuair a fréimíonn muidiad go leis go bheith sibh cinnte go na microphones as tá bhd níos mó contúirt tinte an agus má laster pertach agus an éráid in éir na gahrú agus a gaiirí níos trimme mar a hála aber im líana na bhí trimmocht na míontaí again. Tá níos mógus níos mó contúirt inis go méach na pertig ag dó agus nach stoppach siad mar a hálíons insta teo. So seo picture de fáistí skyles in Indonéis agus iad spree agus mar reckonsib sin datach ó tinte pertig atá ag dó leis na bliantach sa siad faoi half. So is show the iad na pertig doing mar jouler gur task omer iantach iske tá anta agus mailíonn siad pilte Kosáháin siad iske ach má fréimíonn siad amach in none of the bheith an de vantáiste iantach tá muid a Caint fao cinál búma carbón fuin agus mór híompalainn sa Ghaeltacht.
Agus fiúháin má bhreanaí muid agus tá gá tá géirchéim íontach fuiineh an faoi láthair formema in chéad béle lectrachas leis an phrais nua agus tá se €200 níos tíre ná bhí an mís caite agus an bblion se caite. So agus cool túhil í a bheith a dómóna dún héin dar sláinte héin. Mar chuid an tógra bhí mar gúsáid bratóirí chun Caint Aniar a hós agus muid ag dómóna. So má écha muid an seo ar na dahanana fecinn tú go an téanáid an línebeg brecht atá ar mun, sin Caint Aniar atá sásúil dargud sláinte. Éonáirt ó sa hiúna náide, tá se gairí níos measa agus nar hagann se súscadí 7 tú caint faoi cinál géirchéim sláinte. Seo háiríonn gachúir oscaíonn tú Saorn chun písamóna eile a chur isteach. So sin an Caint Aniar is stigad de heomer i de chiiste nó de heomer site éonúair oscaíonn tú Saorn agus tú dómóna. Fiú an taobh mo, fiú muna bhíonn tú ag dómóna, tá muid gnáil an téirchéanna lena chéile na le gcórsin. So seo tástáil rinne mar i ngáirdín in aice le teach a raibh dómóna. So fiú muna bhíonn tú ag dómóna tú hain, mar a bhecinn tú gachúir lastar tinne. Fup téin se sús isteach sa zón agus go leanúnach tá se sin go donna dar sláinte gohard an ar scábhóga. So nuair bhí muid is maoine bhin tar an Ghaeltacht, bhí muid capú bhiltá úr all in na gain, ach farí ar géir ní aontaíonn na féiricí lei sin. Agus seans go mbeidh se bhhad níos measa an híomhar seo. So tá gá le achrathe. Seo písa Ealaíne ar chuthaigh an talíontóir Seán ó Phleachairta an saoir seán mar chuid de Seimineár. Agus is bósa déta ó seo an Skype atá an nós na Skypena a bhí á thógáil go daoine i rith aimse an droch híal. Nuair a cuireach nar bhí na gandíd an bhí ar éigen a chuir sús díonbeg a chuir sús chu sciopis go bhéad faoi. Agus chomáile sin le linn nuair a bhí seán a déanamh chuid taide fuair semach nuair bhí na stíortha móra an ar nós ihe na stíormhóra na ihe na gcíomh óra. Chuir daoine na páistí isteach na Skypena seo go raibh ní sábháilteiste anta ná bhí isteach na tithe. Agus i cheistetá an ná a bhfuil muid a dul a dtreo an drochíl a ríis. Tá se fós tá an drochíl fós i gcuimhne na naoine. Sna Gaeltachtaí. An bhfuil muid a dul an treo sin a ríis. Maidir leis an Athrú Aeráide agus an géirchéim Aeráide tá géirchéim eile an maidir le daoine a gcuine an dúlra. Tá dimplocht i grúchas agus tá an American shift an na picture an taobh na live clay. Tá talamh dóite, talamh réabathe agus talamh nimhethe in sin, agus an taobh eile tá talamh mar a bhí sin mar go bhhéiteach se a bheith. Tá an nádúir sna Gaeltachtaí imimethe. Tá sé ag marachtáil a mó ar an imel, i gcuiníthe agus scartha. Ar nós an Ghaeilge, ar nós mar dhéanamid chuir síos ar an cruachás atá ag an Ghaeilge agus go muid scartha machán na chéile go muid istigad gcuiní beg a bídachan is, sin rud chéanna a réan don dúlra agus an fiadúlra. Tá stair an ada díghádú cóhíal na environmental degradation in sutíir seo. Agus dar nó I fiú an sais timpplacht sin atá an íomhá sin don fertach agus dus na cairgecha luma is ní ceann nádúirtá sin talamh más maoinimid ar áitna ar nós tíraní. Sin talamh a bhí lumtha go thomláin agus réabathe ag go daoine. So ní hin an nádúir agus tá ceist an a bhfuil tradiisiún láidir go leor againn ar a fad téarmach a thuirt don talamh agus an timplacht nó an gáún tradiisiún nua a chuma. So
Tá focal all-in a gine den timpla is an cóhíal gan an haifin. Chur mé sin isteach le cinál béim a chur gur cóhíal atá an. Gomid ag marachtáil I ggóir le ainmhithe agus le plantaí. Agus conas a reinimid leis an nádúir. Agus actually má bhainimid sin bailach amach as an ghéirchéim. Seo lán Caint eile, so ní chur me sús achna le cinál le bógpointí. Gofuil réitethe úlra bhonathe a gcuin. Gur féadlann breanú a bheith gobar leis an nádúir mar a bheith ag soláthar seirbhísí eice chórais, agus a gobar I ggóir linn ar ggóhéal. So nonad a bheith ag baint agus an purtach, má lecha muid an purtach a ríis. Tá muid ag soláthar seirbhísí eice seirbhísí dá chéile, tá muid ag cinnte a chéamh nó isce, tá muid ag cinnte go méid dóhain isce gin, tá muid ag méalú tiltte, tá muid ag caríonn se le an carbón na stóráil, linn carbóní an na bhas na purta go ríis, an nonad iad a bheith ag scethe, cad I nach 5 tonna carbón an hectare I 9 na bliana mar atá. So ní féidir ligandáibh dal an tro sin nó bheith mit súscarí taobh ceann nó sé chéim agus ní bheith muid na marachtáil. So labhars faoi míbhuntáistí tíreolaíochta agus de luam ag go raibh buntáistí tíreolaíochta againn, buntáistí timpeachta againn agus tá. So seán fá go bhfuil an cinál scigireacht an seo leis a pictiúr seo an nonad iad a bheith ag buint móna inis tá daoine ag a soláthar panel gréine. Tá mór chud faointí againn maidir le fuineh. Mar is soúdún ní gádam níos mó a ráfuí sin, ach fiú má bhreanimúid ar an léirscáid seo an wind atlas atá ag an SEAI. I feicemuid gur na pointí dearaga tá an chomá agus náit na bhfuil an na chaid is láidir, tá si in na ceantracha, pan na ceantracha Gaeltachta búd sa le. Céirt fao dá meach muid ilig ag gine fuineh. Dá meach gach teilech agus baile fudfad na Gaeltachta ag gine fuineh. Dá meach an chócht a gine ar gocht, so ní is go mlaid bin san cinál sprí sin an, but dá meach muide, dá meach cócht a gine, cócht a gine. Agus cén sort tíortha fuineh a déirtamís a chrothú. Tá sa gongóil ceann á chrothú mór hímpel arin, ach cén sort tíortha fuineh a bheith an dá meach sé teacht ón phobal iníos. So dá meach an cúpla písa Ealaíne a rionsliv inis a cinál a bhí ag freagairt na ceiste sin. So seo hé Paddy Bloomer, fear an na féasóige, agus tá sé tá sé na hí ar an dalamh ginte so Gunta Gali. So seo catamaran ar thóg se má bhraíonn sibh go géir ar feice sibh gur dhá lana muilte gaotha tá in san catamaran. Agus thóg se ginneadóir tríde agus dúsáid se é chun dalamh a chuir a glúiseacht. So má haimiid ra go dtíon chéir ceanile. So tá cinná fí seanín beg an seo, so seo hé Paddy húsan sin. Agus é ar a bhealach seo hé ar chúnan airmhór. So bhí Paddy a gobar le sead na bhar. Beidir go nachnuach daoine an áit seo i drochad féile dangan, an bhean a dul háiris an sin, agus mar a ecinn sin mar bheanna sin san isce tá srub bra láidir san isce sin. Agus bhí ginneadóir Paddy sa srá fecinn si bhain srá go fóil, agus tá si glúiseach na néis tá lírodí na casa timppla tá si denna ahris ar mar a cheap daoine a bhíoch na planéid ag bogad timppla áirinne nuair a cheapadar gur bí an dahain a bhí lár na crinne. Agus tá an cócht don glúiseacht seo a teacht ónisce. So tá srá láide tíide in sin, agus tá srá na tíide ar fud na Gaeltachta. A bhéad bhí Beidir a úsáid chun fuineh a dhéanaúin, agus Beidir go bhéad bhí a dhéanamh ar scála an phobal. So seo cean eile in seo an weather modulator,
agus seo dealafach eile a choigh padidum agus tá anonad an tríide a ginine foiineh an seo is í an ghrian atá ag ginine foiineh chun báisteachí anmh dúin. So bhí si seo hús sa fe bliana is té sa chathair, ní sa Ghaeltacht tain. Agus so an rud a hálach ná nar bhí sé ghrianfar agus nó nach meach se churbáistí, dhéon padí cinnte go meach se churbáistí. So is pí beg Ealaíne atá an. Ach an cheis atá anna go bhhéiteach muid cinnte tíorthach glas gláán álan go bhhéiteach muid a chruthú nuair bhíon muid an foiineh a dhéine muid hain, dúin hain, wathailinn hain. So sinní and sinní is féidir libh más with eáil ríis tá si hús ma an siomh. Seo tógra eile tá bunagan faoi láthair be si hús mína saona, mo hóin he. So is fusta ginte foiineh le grian agus grí atá an agus beise ag taobh balla an sin go méid de hóin te beise hús in aice leis an fórc Athrú héamh fórc Athrú a gathú rua. Agus tá slúile go méid se gomealaigh se daoine amachchas a gcóraí in an bheith siad a chóir agus de inal ré agus ag scethe nimh ón chóir go méid tú de hasamh i breanúir ar a gluife de hóin te fusca thar de chluigean agus a caint le daoine eile. So agus an sin seo sampla eile álan a bhacha mé hús ag Ríonach. I tuairmhicéide. Agus an siimplí agus cliste a gúsáid na panéil gréine mar díantas na rathair. So cían saolaíocht atá go na dolarás gotí cinsáid saolaíocht a bheith muid úsáid agus muid a crothú tíorthach décharbónathe don Ghaeltacht. Tá muid scuir seo samsó, chuimh na ggéarnachil samsó, mar de hampla is Ealaíne í sa danmhairigh, tá siad céad fin géad neamhsplach ar inmh, is iad an phobal bhunaigh na tógraí foiineh, agus is le muint na Ealaíne nócha fin géad is na muid sa gcríthe. Agus sin turbíní gcríthe tá ar halamh agus sa bhuir, agus tá siad de leanam deartha inis tá siad de gobar le go méid na báid a bhéon taistil idir samsó agus an mórthír go mbeidh siad siúd décharbónathe chomá. So de dá hamplaí ar fud na cruinne go bhhéiteach muid beidir úsáid mar inspráid. So cén chuma a bheith ar halchaí décharbónathe na Gaeltachta, agus in iscríoch ná leis an cheist a bheith a goibh den nantiméidir, cén sort pobl Gaeltachta atá wen chun Teacht Aniar ó Dhearchéad Aeráide. Go mí mad ceistúlhóirí sin. Tá mé cinnte gombeach anna cuid ceisteanaí agus smaointí hagaí. Tuairí mé an túlar is na bhhairtín fear na technoliaachta chun an cuid eile gan sesiún seo agrú. Go raibh míle maith agat a bhreandáin agus raibh míle maith agat na Ríonach as an choirí láthair an a spregúil sin. So tá buid chun an ceist atá chortha faoin orm ráid ag Ríonach a phléanis ingrúpaí cén sort pobl Gaeltachta atá uing chun Teacht Aniar ar an Gaorchéim Aeráide. So sinné an ceist a bheas a going, ben muid grúpaí beaga ar feadh beidir 8 nóiméad agus tugann muid thar an sin. So fan nóiméad agus crutháimid